Fy enw e Sarah. Dwi'n gweithio fel nyrs y gymuned. Symudais I Gymru am 14 blynedd yn ôl. Haia, enw fi yw Elina Jones. Dwi'n gweithio fel nyrs yn y Ganolfan Iechyd yma yn Aberteifi. Dwi wedi nabod Sarah ers blynyddau mowr, wedi gweithio sawl blwyddyn da hi. A mae fe'n ffantastig gweld hi yn mynd yn mwy hyderus, yn siarad y iaith Cymraeg, yn dod ati dysgu'r iaith. Dwi'n dechrau cwrs canolradd am mis Medi, a dwi'n mwynhau ymarfer Gymraeg, ond dwi'n meddwl y bwrdd iechyd yn helpu fi gyda fy cwrs achos talu cwrs ar llyfr Gymraeg a rhoi amser yn y gwaith I dysgu Gymraeg. Ni wedi bod yn ymarfer yn cael sgwrsiau gyda'n gilydd a mae fe yn gret i'r cleifion. Mae'r cleifion mae hi'n gweld, maen nhw tym bach yn hŷn a fi'n credu maen nhw'n teimlo lot mwy cyfforddus I gallu siarad y iaith maen nhw wedi cael ei eni gyda a bydden ni'n annog unrhyw nyrs os maen nhw yn gallu dod I dysgu y Cymraeg. Mae fe'n helpu pob un o'r cleifion achos pan chi'n teimlo'n anhwylus, chi jyst moyn siarad iaith eich hunan. And dwi'n meddwl siarad Gymraeg gyda cleifion yn dda achos yn falle pobl yn teimlo yn drwg, yn neis I siarad gyda fy'r cyntathiaeth, y claf yn teimlo gyfrwys gobeithio. Sarah, mae Cymraeg ti wedi gwella llawer iawn. Ni wedi bod yn ymarfer siarad Cymraeg gyda'n gilydd. Sut ti'n teimlo mae hwnna'n helpu'r cleifion? Wel, ie, dwi'n meddwl bod fy claf yn hoffi yn siarad Gymraeg gyda fi achos gobeithio maen nhw'n teimlo yn gyfrwys. If you're thinking of joining Hywydda Health Board and feel that the Welsh language is going to be a barrier for you, please don't. The Health Board really do support you to learn the language, which is so beneficial for patients who will feel more comfortable talking in their mother tongue. The simple hello, shwdmai goes such a long way with our patients. So come on our journey with us to learn the Welsh language and working for Hywydda Health Board.